Ачасем халӗ ҫуркуннехи каникулта. Ҫак хушӑра вӗсен чылай чухне килте аслисемсӗр юлма тивет. Кӑмака, электричество тата ытти хатӗрпе пӗлсе усӑ курмасан, шӑрпӑкпа вылясан инкек тухас хӑрушлӑх та пур. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ачасен айӑпӗпе тӑватӑ пушар тухнӑ. Ҫавӑнпа аслисен ӳсекен ӑрупа ӑнлантару ӗҫне ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри пушар хуралӗн ирӗклӗ пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ аслисене асӑрхаттарнисӗр пуҫне шкулсемпе садиксенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Галина Никитина инструктор каникул пуҫланиччен темиҫе пӗлӳ ҫуртӗнче пулчӗ. Малтанах тӗп хулари 61-мӗш шкулти пӗрремӗш класра вӗренекенсемпе курнӑҫрӗ. Вӑйӑ, пуҫватмӑш евӗр калаҫусем уйрӑмах асра юлассине тӗпе хурать вӑл. Пушартан сыхланмалли хатӗрсем мӗнле ӗҫленине, хӗрлӗ автан алхасма пуҫласан ӑҫта шӑнкӑравламаллине ӑнлантарчӗ. Шкул ачисем хӑйсем те тӗрлӗ лару-тӑрура мӗн тумаллине аван чухлаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш садикре тӗлпулу та тухӑҫлӑ иртрӗ. Пӗчӗккисене кӑсӑклантарас тесе спорт вӑййисем евӗрлӗ пулчӗ вӑл. Ачасем икӗ ушкӑна пайланса пушар хуралӗнче ӗҫлекенӗн тумтирне хӑвӑрт тӑхӑнассинче тата ытти ӑмӑртура тупӑшрӗҫ, тупмалли юмах тупсӑмӗсене шырарӗҫ. Галина Никитина инструктор садике ҫӳрекенсене те тимлӗ пулмаллине, шӑрпӑк тата ытти электричество хатӗрӗсемпе вылямалла маррине аса илтерчӗ. Ҫавӑн пекех пушар хуралне сӑлтавсӑр шӑнкӑравласа ашкӑнмалла маррине каларӗ. Пӗрремӗш садикре ҫакнашкал ӑнлантару урокӗсем ҫулталӑкра виҫӗ-тӑватӑ хут та иртеҫҫӗ. Садикре кӑна мар эпир, эпир ирӗке тухатпӑр, пожарный часть, иккӗмӗш часте кайса килетпӗр, пожарный музее те ҫитсе килтӗмӗр. Ачасене вӗсене интереслӗ, вӗсен пӗлес килет. Мӗнле пожарнӑйсен вӑйлӑ пулаҫҫӗ, мӗнле специальность вӑл пожарнӑй ҫынсене пулӑшмашкӑн. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ кирлӗ ҫакӑн пек мероприятисем. Пӗтӗм Раҫҫейри пушар хуралӗн ирӗклӗ пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ачасемпе куҫа-куҫӑн калаҫни ҫул ҫитменнисен айӑпӗпе тухакан пушарсен шутне самай чакарма май парасса шанаҫҫӗ. Ҫитӗннисем валли те мероприятисем нумай ирттеретпӗр. Рейдсем, тӗрлӗ рейдсем ирттеретпӗр, огнетушитель пирки ӑнлантаратпӑр, мӗн тума кирлӗ вӑл, тата кил хуҫалӑхсене еплерех тӗрӗс тытса пымаллине ӑнлантаратпӑр. Халь тата ҫуллахи, ҫуркуннехи вӑхӑтра мӑрьесем пирки нумай ӑнлантаратпӑр. Мӑрьесене тӗрӗс вырнаҫтарасси пирки, кӑмакасене тӗрӗс пӑхса тӑрасси пирки те самай калаҫусем ирттеретпӗр. Сӑмах май, Галина Никитина ака уйӑхӗн вӗҫӗнче республика шайӗнче иртекен конкурсра чи пултаруллӑ инструктор ята илессишӗн тупӑшӗ. Пирӗн республикӑра паянхи куна пушар хуралӗн ирӗклӗ пӗрлешӗвӗнче 486 пайташ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.